Vasak pyörä. Parem pööre. Seejärel sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Parem pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre. Hoia paremale, seejärel parem pööre. Parem pööre.
Hoia vasakule. Seejärel vasak pööre. Vasak pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre. Järgne vasak pööre. Vasak pööre. Parem pööre. Vasak pööre. Parem pööre. Järgne vasak pööre. Vasak pööre.
Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi.
Sõida otse edasi. Sõida otse edasi.
vasakule. Sõida ring ristmikule. Esimene mahasõit. Mahasõit. Sõida ring ristmikule, teine mahasõit. Mahasõit. Thank you.
Sõida ring ristmikule. Esimene maha sõit. Maha sõit. Sõida ring ristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida ring ristmikule, teine maha sõit. Maha sõit. Sõida ring ristmikule, esimene maha sõit. Maha sõit. Sõida otse edasi.
hoia vasakule. Seejärel vasak pööre. Vasak pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre. Järgne parem pööre. Parem pööre.
pyöreä vasakkule. Seejärel vasak pyöre. Vasak pyöre. Järgneb vasak pööre. Vasak pööre. Oled jõudnud sihtkohta.
Vasak pyöre. Järkne parem pyöre. Parem pyöre. Järkne vasak pyöre. Vasak pyöre. Oled jõudnud sihtkohta.